Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem E^fe^so Sou da'1 zaang, yiem 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. E^fe^so Sou da'1 zaang, 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv ding liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv. Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex. Maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou mbuo haiz yietc joux waac faan mingh fuoqv nyouz gorngv gauh camv jiex, se gorngv taux hiuv. Weic naaiv, bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc dauh, gorngv taux hiuv. Yiem naaiv douc Ging-Sou gorngv, bun mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh, liuz mbuo ziouc haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo daaih. Maiv daan mbuoqc naaiv, Ziouv nyei waac aengx bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv siouc nyei jaa-dingh, yaac bun mbuo hiuv duqv ninh nyei domh qaqv caux njang-laangc. Naaiv se yietc zungv mbuo oix zuqc hiuv dongh yiem naaiv douc Ging-Sou. Liuz yiem naaiv norm hoc dauh gorngv taux hiuv, hnangv yietc gau nor mbuo lomh nzoih juangc jienv gorngv mingh buo ginc. Da'yietv ginc se mbuo oix zuqc zien-zien hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic ginc, hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv siouc nyei jaa-dingh. Da'faam ginc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc caux domh qaqv. Ndaangc jiex mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'yietv ginc, gorngv taux zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem 17 wuov yiemc gorngv, Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz, maaih camv mienh gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo maiv hiuv haaix nyungc mbuo cingx daaih sienx. Liuz se gorngv mbuo sienx nyei Tin-Hungh, mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Yie hnamv daaih mienh gorngv nyei waac zuqc mbuo nyei. Liuz se gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo zien-zien nyei hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh Ziouv, liuz mbuo ziouc bun cing mienh gorngv nyei waac maiv zuqc mbuo aqv. Yiem Da'yietv Yo^han Sou maaih leih maiv go 40 nzunc gorngv taux hiuv naaiv joux waac. Hiuv zoux mbuo nyei domh qaqv. Hiuv mbuo cingx daaih gorngv. Hiuv mbuo cingx daaih zoux. Ih zanc mbuo hiuv mbuo cingx daaih sienx. Ziouv nyei bou, Baulo, daux gaux nyei ziangh hoc oix daux gaux tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix Ziouv Singx Lingh bun E^fe^so Zingh jiu-baang mienh, yaac koi nqoi E^fe^so Zingh jiu-baang mienh nyei hnyouv. Maiv daan mbuoqc naaic, Baulo yaac oix tov Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun E^fe^so Zingh jiu-baang mienh zien-zien nyei hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Weic bun E^fe^so Zingh jiu-baang bungx dingc hnyouv sienx Ziouv. Weic bun E^fe^so Zingh jiu-baang haih zaangv wuonv sienx fim. Baulo oix E^fe^so Zingh jiu-baang hiuv Ziouv maiv zeiz hnangv bouh tong mienh hiuv. Weic zuqc bouh tong mienh hiuv Ziouv yietc dauh hiuv yietc nyungc, hiuv maiv zien, hiuv maiv ndorqc, maaih yietc buonc hiuv, maaih yietc buonc nyeiv jienv. Weic naaiv baamh gen nyei hiuv taux Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic zuqc baamh gen nyei hiuv dorh Tin-Hungh mingh beiv naaiv baamh gen nyei zienh, dorh Tin-Hungh mingh beiv naaiv baamh gen nyei Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Ziouv Yesu corc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ninh naaic ninh nyei sai-gorx, Mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Ninh nyei sai-gorx dau, Maaih deix gorngv Ziouv dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv Ziouv dongh E^li^yaa. Aengx maaih deix gorngv Ziouv dongh Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Naaiv deix yietc zungv hiuv taux Tin-Hungh fai hiuv taux Ziouv Yesu nyei jauv naaiv, se dongh bouh tong mienh nyei hiuv. Dorh Ziouv mingh beiv naaiv dauh mienh, dorh Ziouv mingh beiv wuov dauh mienh, laaic gorngv Ziouv dongh naaiv dauh fai wuov dauh. Liuz Ziouv Yesu daaux nzuonx daaih naaic ninh nyei sai-gorx, Hnangv naaic meih mbuo ni? Meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Simon Bide ziouc div yietc zuangx sai-gorx dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo sienx Ziouv daaih mbuo gan jienv Ziouv mingh. Maaih deix duqv 5 hnyangx, maaih deix duqv 10 hnyangx, maaih deix duqv yietc ndaamv-doic mienh. Mienh muoz naaic mbuo, gorngv naaic gaax mbuo sienx Ziouv lauh aqv fai? Maaih deix mbuo oix ngorngx jienv m'nqorngv ceng-hlo nyei dau mienh, Yie sienx Ziouv Yesu daaih lauh haic aqv, duqv nyic faah ziepc lengh hnyangx aqv. Mv baac mienh muoz naaic gaax meih sienx nyei Tin-Hungh, meih zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Tov gorngv meih sienx nyei Tin-Hungh mbuox yie mbuo gaax. Liuz hmien ziouc sic-siqv wuov, nyaiv haic, maiv haih gorngv haaix nyungc mbuox mienh, maiv haih taan haaix nyungc mbuox mienh, weic zuqc ganh maiv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Gorngv sienx Tin-Hungh ziepc lengh 20 hnyangx se ndaam-mengh gorngv sienx hnangv, mv baac zien-zien maiv gaengh sienx Tin-Hungh. Hnangv naaic, tov mbuo mouz dauh duqv muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo naaic taux mbuo ganh, mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo zien-zien hiuv duqv mbuo sienx nyei Ziouv Yesu Giduc nyei fai? Se gorngv mbuo nyei nzuih mbuo gorngv mbuo nyiemc sienx Ziouv daaih lauh, mv baac mbuo zungv maiv hiuv duqv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix dauh nor, ei Fi^lipv^poi Sou gorngv, mbuo oix zuqc yiem puix Giduc nyei kuv fienx. Hnangv naaic, mbuo mangc gaax, mbuo maiv hiuv duqv mbuo sienx nyei Tin-Hungh se dongh haaix dauh, mbuo yiem puix duqv Giduc nyei kuv fienx nyei fai? Ziouv Tin-Hungh zungv biux mengh ninh ganh bun mbuo hiuv duqv ninh, biux mengh jiex yietc zungv maanc muotc dongh ninh zeix daaih, dongh mbuo nyei m'zing duqv buatc, mbuo nyei m'normh duqv haiz, yaac biux mengh ninh ganh jiex mbuo nyei laangh fim, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux longx zoux waaic, ndongc haaix zungv maaih dauh Ziouv siemv dingc. Maiv daan mbuoqc naaiv, Ziouv Tin-Hungh yaac biux mengh ninh ganh jiex Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac biux mengh ninh ganh jiex Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv hiuv Tin-Hungh. Sienx liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo oix jaa hiuv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou oc. Weic zuqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, dorh bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh. Da'nyeic ginc, hiuv duqv mbuo duqv siouc nyei jaa-dingh. Ziouv nyei waac yiem 18 wuov yiemc gorngv, Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Baulo weic E^fe^so Zingh jiu-baang daux gaux, oix bun yietc zungv E^fe^so Zingh jiu-baang hiuv duqv ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei se dongh haaix nyungc, hiuv duqv Tin-Hungh weic ninh mbuo laengz bun nyei jaa-dingh, dongh ninh mbuo duqv nzipc nyei se ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz, yiem naaiv seix zaangc haaix dauh mbuo yaac maaih lamh hnamv. Bouh tong mienh yietc nzengc hnamv taux oix duqv naaiv seix, oix duqv naaiv seix butv zoih, oix duqv naaiv seix maaih mengh dauh mengh hoc, oix duqv yiem naaiv seix benx mienh guai mienh, cong-mengh nyei mienh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih lamh hnamv nyei maiv zeiz kungx dingh njiec yiem naaiv seix hnangv. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv nyei se oix maaih lamh hnamv duqv yiem da'nyeic seix duqv longx. Mbuo maaih lamh hnamv nyei se hnamv taux Njoux Ziouv njiec daaih wuov hnoi zipv mbuo mingh yiem tin-dorngh, mbuo ziouc maaih zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh, duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv yietc liuz nyei njien-youh. Apc^laa^ham se benx yietc dauh baamh mienh hnangv mbuo, mv baac duqv Tin-Hungh funx daaih benx Tin-Hungh nyei kuv doic. Tin-Hungh ceix Kaa^naa^an Guoqv bun Apc^laa^ham. Naaiv se Apc^laa^ham muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ziouc ceix naaiv nyungc jaa-dingh bun ninh. Liuz seix zaah mangc taux yie ganh caux meih, mbuo nyei jaa-dingh ni se dongh haaix nyungc? Norm biauv nzueic, yietc norm cie nzueic, fai mbuo maaih ndau daaih jangv, fai mbuo maaih dorn-jueiv hiaangx hnangv Apc^laa^ham? Mbuo hiuv duqv Apc^laa^ham maaih Kaa^naa^an Guoqv caux maaih dorn-jueiv fun-faqv ndongc naaic camv. Mv baac Apc^laa^ham maiv zorqv naaic daaih gauh longc jienv jiex yiem ninh nyei maengc. Gauh longc jienv jiex yiem Apc^laa^ham nyei maengc se Apc^laa^ham duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, caux duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei zingh nyeic caux jaa-dingh yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo buatc Apc^laa^ham yiem naaiv seix zaangc, maiv weic ninh ganh ceix yietc norm biauv fai ceix yietc norm zingh. Naaiv maiv zeiz gorngv Apc^laa^ham ki Kaa^naa^an Guoqv maiv benx. Kaa^naa^an Guoqv maiv gunv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix kuh yiem, mv baac naaiv se kungx orv sin duqv siouc nyei jaa-dingh hnangv. Apc^laa^ham buatc yietc nyungc jaa-dingh gauh longx jiex, se dongh Tin-Hungh laengz bun ninh duqv siouc nyei jaa-dingh yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo yaac horpc zuqc hnangv Apc^laa^ham nor, maiv dungx kungx funx yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc maaih jaax-zinh, liuz ziouc ndortv ziangh hoc, ndortv cong-mengh, ndortv zinh nyaanh mingh zunc yiem naaiv baamh gen nyei yietc zungv hnangv. Dongh mbuo siou nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen, ninh haih tengx duqv douc baav nyei, mv baac maiv haih tengx duqv mbuo yietc liuz. Haih tengx duqv naaiv seix, maiv haih tengx duqv da'nyeic seix. Weic naaiv Ziouv Yesu kuinx mbuo yietc zungv sienx nyei mienh, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Ziouv nyei baeqc fingx se 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, duqv Ziouv njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Fingx-fingx duqv Ziouv paaiv laengz bun ninh mbuo duqv nzipc nyei jaa-dingh. Ninh mbuo bieqc mingh yietc fingx duqv maaih yietc fingx nyei ndau. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh duqv nzipc dongh Ziouv laengz bun paaiv nyei jaa-dingh. Mv baac naaiv nyungc jaa-dingh se dangh baav. Naaiv nyungc jaa-dingh se dongh yiem naaiv seix. Naaiv nyungc jaa-dingh maiv haih beiv duqv dongh Tin-Hungh laengz bun nyei jaa-dingh yiem wuov tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz, yiem mbuo sienx Ziouv daaih, Ziouv Tin-Hungh yaac laengz ceix fuqv ziex nyungc bun mbuo. Maaih camv mienh mbuo sienx Ziouv daaih mbuo nyei maengc duqv ziangh, mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei jauv. Maaih camv mienh mbuo sienx Ziouv daaih mbuo yungz nyei fu'jueiv mbuo duqv dorh. Mbuo sienx Ziouv daaih mbuo maiv gamh nziex zuqc mbeix mbeix nyei jauv, maiv gamh nziex zuqc m'zing ndiuc nyei jauv. Naaiv se Tin-Hungh laengz bun nyei zingh nyeic, Tin-Hungh laengz bun nyei jaa-dingh dongh mbuo duqv nzipc nyei buonc. Mv baac naaiv se kungx yiem naaiv seix hnangv. Mbuo aengx maaih yietc nyungc jaa-dingh gauh jaaix jiex, dongh Tin-Hungh laengz bun mbuo, se mbuo duqv maaih yietc liuz nyei maengc, mbuo duqv njoux, mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo maiv hnamv nzuonx, mbuo maiv haaix dorngc. Mbuo kungx oix fungx nzengc mbuo nyei maengc weic fu-sux Ziouv hnangv. Weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh bun nyei jaa-dingh mbuo za'gengh hlo, za'gengh beic fuqc, za'gengh njang-laangc. Weic naaiv, mbuo yiem Ziouv mbuo ziouc hiuv duqv mbuo duqv siouc nyei se yietc liuz maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc, dongh Tin-Hungh weic mbuo sienx nyei mienh siou yiem jienv wuov tin-dorngh, hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem 1 Bide 1 zaang 4 yiemc gorngv nor. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc qiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Yie maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh hinc mengh Ziouv ganh nyei en. gengh hiuv duqv yie sienx nyei Tin-Hungh, yie yaac sienx duqv wuonx Tin-Hungh nyei domh qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yie, taux nqa'haav laaix wuov norm hnoi, maaih hnyouv haaix zanc ziouc aengx nzuonx daaih lungh ndorm fai an lungh muonz, fai zuov taux mbuo jiex seix ziangh hoc fai buangh Ziouv yiem tin-dorngh. Yie gengh hiuv duqv yie sienx nyei Tin-Hungh, yie yaac sienx duqv wuonx Tin-Hungh nyei domh qaqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yie, taux nqa'haav laaix wuov norm hnoi. Da'faam ginc, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc caux domh qaqv. Ziouv nyei waac yiem 19:20 yiemc gorngv, hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv, weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ziouv nyei bou, Baulo, oix yiem E^fe^so Zingh jiu-baang mienh hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei Tin-Hungh nyei domh qaqv njang-laangc se maiv haih gorngv duqv taux, cong-mengh maiv haih hiuv duqv nzengc. Ziouv nyei waac yiem 21 yiemc aengx gorngv jienv mingh, ninh bun Giduc gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev. Dongh naaiv deix yietc zungv, Baulo oix E^fe^so Zingh jiu-baang, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei Tin-Hungh se ndongc naaic maaih qaqv, ndongc naaic maaih lingc, ndongc naaic henv. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou da'8 zaang bun mbuo hiuv taux maaih dauh Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim. Ninh biux mengh ninh nyei sienx fim bun mbuo buatc taux naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh longx haic. Se maaih hnoi ninh nyei bou butv baengc, ninh za'gengh hnamv ninh nyei bou camv nyei. Ninh mingh lorz Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx ninh nyei bou nyei baengc. Naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv gorngv mbuox ninh nyei bou butv nyei baengc bun Ziouv Yesu muangx liuz, Ziouv Yesu gorngv oix gan jienv naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nzuonx ninh nyei biauv, tengx naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv nyei bou zorc longx baengc. Liuz naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv ziouc dau Ziouv, Ziouv maiv zuqc mingh, weic zuqc yie puix maiv duqv zipv Ziouv bieqc yie nyei biauv. Lomaa baeng-bieiv aengx gorngv, Ziouv kungx yiem naaiv gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Jiex naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv gorngv nyei waac, mbuo buatc taux Lomaa baeng-bieiv nyei sienx fim caux ninh hiuv taux Ziouv Yesu Giduc nyei jauv za'gengh puix duqv mbuo zuotc. Liuz yaac juangc yiem jienv Matv^taai Sou, yiem da'9 wuov zaang, aengx bun mbuo buatc taux yietc dauh mienh za'gengh hiuv Tin-Hungh longx haic. Se maaih yietc dauh m'sieqv dorn, ninh butv baengc hluv duqv daaih 10 lengh hnyangx. Liuz maaih norm hnoi Ziouv Yesu taux ga'hlen, naaiv dauh m'sieqv dorn ziouc bingx jienv mingh hluo Ziouv Yesu nyei lui-juoqv. Naaiv dauh m'sieqv dorn yiem hnyouv hnamv yaac sienx dingc gorngv, Yie kungx hluo Ziouv nyei lui-juoqv hnangv, yie nyei baengc ziouc longx aqv. Liuz za'gengh hnangv naaic nor cuotv daaih. Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn nyei baengc ziouc za'gengh longx mi'aqv. Mbuo buatc jiex naaiv dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim caux ninh nyei hnyouv hnamv, ninh za'gengh hiuv duqv Ziouv Yesu longx gau. Hiuv duqv Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh nyei Dorn, se dongh Giduc, dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv. dongh maaih lingc maaih qaqv, haih zoux duqv maanc sic, yaac haih njoux ninh, haih tengx ninh zorc longx ninh nyei baengc. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv gorngv nyei hoqc dauh se gorngv taux hiuv. Hnamv jienv mbuo mouz dauh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac maaih sienx fim, mbuo yaac maaih hnyouv hiuv Tin-Hungh. Hnangv naaiv dauh Lomaa baeng-bieiv caux naaiv dauh butv baengc hlutv nyei m'sieqv dorn nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo coqv ziangh jienv yiem naaiv baamh gen dongh mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Haaix nyungc mienh yaac oix bangc kaux ganh nyei qaqv. Haaix nyungc yaac oix bangc kaux zinh nyaanh. Ih jaax hnoi mbuo buatc camv nyungc baamh mienh mbuo haih zoux duqv, haih zorc duqv camv nyungc baengc, yaac haih tiuv camv nyungc yiem mbuo nyei sin, mba'nziu, piom, haan lorz haaix, haih zoux cie ndaix, ndaix duqv taux hlaax, haih ndaix duqv taux hleix, fai corc aengx gauh go yaac maaih. Zinh ndaangc hnoi ei mbuo sienx, ei mbuo hiuv, nyutc caux mbiungc se yiem Tin-Hungh bun daaih. Liuz ih jaax hnoi, yiem ninh mbuo butv zoih nyei deic-bung, haaix ndunh ndau maiv maaih mbiungc, ninh mbuo haih maaih za'eix daaih zoux duqv mouc daaih gapv zunv zoux bun lungh haih duih mbiungc. Naaiv yietc zungv se baamh mienh nyei za'eix, baamh mienh nyei guai qauv, mv baac yietc zungv se yiem Tin-Hungh bun daaih. Naaiv deix yietc zungv naaiv haih zorqv mbuo nyei sienx fim nyei, zoux bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv hengx njiec. Maiv gunv baamh mienh ndongc haaix cong-mengh, baamh mienh ndongc haaix guai, baamh mienh haih zoux duqv camv nyungc hlo hlang nyei sic, mv baac mbuo oix zuqc hiuv dingc yietc diuh, baamh mienh nyei za'eix caux yiem naaiv baamh gen ziex nyungc zienh nyei za'eix, maiv maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo, maiv maaih haaix dauh haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh. Mbuo oix zuqc hiuv dingc hnangv naaic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kaux, bun yie za'gengh kaux Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv.